Perus elettih rahvas, da vie eli lašku dai pattii. I mie aigua sie meni, naverno, ei yksi vuozi, ka ruvettih kirgumah hierus, tämä on Laškuin hieru. No hyvä. A yhtele mužikalle oli ruodajat mužikat dostalit koko hierus. Ka muka rodihie se paha mieli, što Laškuin hierukse sanotah. No vuota kehinotka. Dai mužikku kevätpäiväl sanou: Mužikat, läkkiä vai tänäpäi jokirannalle. Ka midäpo? Otakkua vai, sanou, kirvehet da vie i pilat. Ka midäpo tänäpäi sinul, sanou, ehtäl nykyä jokirannal? On, sanou, ruodo. No, sie ugovorii min mužikkua i lähtiettih rannalle. Lähtiettih rannalle. Luojimmo lautan, sanou, työnnämmö laškan dai pattien. Kui? Ka davajte vai luojimmo lautat. Luojittih lauttu, kuottih puut, luojittih lauttu, dai lauttu on jo valmiš. No vot, nykyä, sanou, tuvvah lašku. A lašku se vie vähäžel kienteli, se käveli. Tuotih sitä laškua lautalle. No išu nykyä lautalle. Nykyä lähtemmö pattien tuomah. Pattiedu lähtiettih. Tultih pattiedu, pertih ottamah, ka patti se viruu päčil ni lekahta ei. Annetah syvvä valmihekse, tuvvah da syöy da myäs viruu päčil. Läkkä lautalle. Ka en työ ni konzu käynyh lautalle. En työ lähte. Lähtet, lähtet. Mužikat sie hänty päčilpäi kriibattih. Ei kehtu astua. No, et kehtu astua, ka lašku se vie ruodoi vähäžen, a patti ka ni vouse ei ruodanuh ni midä. A mužikat arttelih, otettih dai kannetah hänty. Lautalle pantih. Lautalle pantih, ištutah lašku dai patti. Lašku se vie jäi ištumah, a patti kodažen ištui da vičkahti hieres, viruu. Viruu ka, no mužikat nykyä sanou: Pönkäkkiä lautta ieres. Pönkättih lautta ieres nečispäi, mäispäi, dai työttih alavože jokie myöte lauttu kutkettamah. Vot nykyä, sanou, myö piezimme, sanou, Laškunimi hierus ieres. Se lauttu lähtöy ajamah. Kesäehty hyvä. Lintužet pajatetah, a lašku da patti lautal vai ajetah da ajetah. Lašku sanou: Oi, oi, kui juotattaš. A patti sanou ka: Läikäh nyö vezipruovednoi, sanou, suhu, ka läikäkkä. A lašku otti kahmaložel vetty da joespäi joi. A häi rubei vuottamah, läikiäy valmihekse suhu vetty vezipruovednoi vai ei. A sit lašku se joi viet, a patti muka jäi juomatta da alavožessa ajettih da luodakah i kavottih. Sih kadoi heijän hierun nimi Laškuin. Vot moine suoru. Laškas da patties on vie pikkaraine, da vie voit sanua i suurempaine väli, što lašku vie ruoda vähäžen. Hot ollu lašku, a patti ei kehtu. Minä sinus kuulin, maltat äijän kirjuttua. Kirjutat suornoi vai muita mustelmii vai midä sinä kirjutat? Enimät, min minä täššä olen tietänyh, ei ole moižet suorat, a ollah kai minun eloksen da minun rahvahan eloksen kai, midä myö elimmö piäle 50 vuvves. Vot. Sit minä nyt kai panin muistoh, midä rahvas sanoi, konzu paišti, midä minä kuulin, ne tietih minulle muistoh, no vot, niityhäi minäki iče taratan da sanelen. Kuiba tuli miele ruveta kirjuttama näni kaikki? Ka en työ ni kirjuttanuh, ka ku 83. vuvvel, ku Pekka Laaksonen tuli häi tänne, sit minä vaste vai tiijustin, min verdon minul sananlaskuja ta sananpolvia, ei äijän olluh, piälle suam 50. A ennepäin konzu kluvas minä ruovoin, otdel kul'turan, kelle nenyän ajeliimmo nitših Kostomukšas ta sit Pitkärantassah joka poščičuppušen. Nu sit minä sielä sanelin, mi rahvas minulle sielä konzu tahto sanottih, ylen interesnoitu dielua, nu, midä rahvas elettih, ne tet vain minä sanoin, ta midä minä iče elin, vot. No mittomat oltih enzimäizet ne kirjutukset? Mis zavodit? Ščas. Laškku ta patti, sit Vastukaraine vastineh, Tiedoiniekku, sit Iivan, Paimo Iivan. Se oli juuri tozi tarin. Meijän kohtupuolel, toižel puolel, kus on haudausmua, sen hierun čuras toižes oli paimoi, Iivan diädö. I häi paimendi 30 vuottu yhtes yksis niis hierulois. 30 vuottu. I oli tiedoiniekku. Ylen äijän rahvalle tiedoivoičči ta pagiži. Tullih kai toižis hieruloispäin loittožis, štobi tiijustua pravdu, häi žiivattoih niško ylen äijän tiäzi. Sielä tullah mužikat, sanotah, što mol kavottih žiivatat, libo ne kavottih lehmät, hevot, žiivatat kavottih. No vot, sit yhten kerran tullih kolme mužikat, sanottih, yhten ynnäližen hierun kavottih hevot. Ynnäližen hierun. A se oli ei jo meijän, toižes rajonas. No vot, kavottih, sanou, olta ne hengis, sanou, ka kačomma, ei olta ne ka sit. Muka häi sanoi, konzu ollah hengis, ka sit voit eččiä. A jesli ei ole jo hengis, ka sit, sanou, ei ole ečittäviä. Nu, mužikat net sanottih, ka hot tiijustua kui ta midä. Nu, midä hänel oli sielä, mavon piät oltih kuivattu, kolme piädy, mittuat liene suolat, kai yhteh keräi, ta sit niih kačoi, kui pani, midä ruodoi, i sanoi mužikoille. Sanou, kahksien sutkien peräs tulou naine, teile tuou viestin. Hevožet on kai hengis, i vien tagua. Okazyvaetsä, hevožet net oli kui uijettih 5 kilometrii suorelle. Ta kai hevožet hierun oltih suorel. I naine destvitelno toi heile viestin, što hevožet ollah suorel. Toižen kerran vet mužikku työttih hänellyä, ta vie ližättih palkkua tiedoiniekalle, što kui pravvan häi heile sanoi. Iivan diädö se vie i lapsih niškoi tiäzi. Se on häi lapset voivutah häi koiran vanhus. Lapsil ollah jallat vieräs. No vot. Sanou, kačon eččih brihaččuh, ka sanou, jallat on vieräs, ka äijändelkö häi on jo nygöi. Kolmandel vai nelländel. A muamah sielä sanou, kai jo 4 vuottu viijendel terväh lähtöö, a kävellä ei voi, jallat ristas ištuu brihačču, kulu, sanou, näetkö. Lämmitä vai kyly, sanou emändy. Talun minä nečen brihaččun kyly. Lämmittäy se buabo kylyn, kaiken, tai sanou, jo kylyn valmiš. Nu ka sie sanou, anna sit minulle vastu ta tuazu, kai ottau, lähtietä, brihačun ottau häi käzivarrelle, se Iivan, paimo Iivan, ta kylyh vedäy. Midä sie häi kylys ruadoi sille brihačulle? Kui pani, kui pagiži, kui kylvetti. No, brihačun kylyspäi tuou, kynnykses piälči heitti brihačun. Tai sanou, uskalla midä tahtot, ta kuču, sanou, nimelle. A muamah sei sanou, Vasjoi, Vasjoi, sanou, tule muaman luo, krinkelin annan net krinkelin, ka sanou, tulen. Ga kakši sannan, sanouv, vain tule. Tai, sanouv, lähti vieriu, sanouv, jalloil, sanouv, čurah toiše hälähtelehe se. Šiitä tietyš, sanouv, lähti kävelemäh se paimo Iivan. Joga kyläs rahvas täššäh uskotah tiedoiniekkoi. Kuduot voijah luodie pahuo tai hyviä, parenduo voimattomie, kiennyttie varrastettuo, löydie mečäh yökšynnyšie živattoi libo ristikanzoi. Toiči varaittauv pimies pertis istujes. Eigo šie koinižänty šenčois kolaitanne? Vahnat rahvas kieltäh menemäš kylyh pimiel da paista šie raviel ienel, eiga kylybuoboi šuuttuv. Tanhuon emändiä myvvytetäh, ku pidäš huoldu živataš. Täššäh kyläš šuou kuulta tarinoi vedehiziš da mečähiziš, lemboiš, koin da tahnoin ižändiš, paimeniš da tiedoiniekoiš, erähiči olluziš argitapahtumiš. Niilöi šaneltah miehet dai naižet, nuorembat dai ruovahembat. Tiedomiehet rahvahan šuuš kuultuloi tarinoi jo ammui pannah tallel. Šildygy net ollah rahvahan folkloruo. Koiba net šinun mustelmat libo šanelendat libo, no ei net ollah suornat, koiba net tullah mielie? Ka net mielešši aiven ollah, ga ei, kui šanotah, net aiven ollah mielešši, da šit konzu kellegi toiči šie, nu, paginaš, rupiat pagižemah, kui olet elännyh da mitä olet nähnyh da kui rahvas elettii, vot, toine toišen keskel. Šen paginan štuoči mukai vuidiih, što hyö kai tiedih pieh i kai šie ollahki. Ei ole kirjutettu, sanošši ni aina. A himoittašgo kirjuttua? A toiči himoittaš kirjuttua. No, päivät ku karu vuorol kävelet šinne tänne, a ehtäkše jo šišäh jo väžyt, ga vain pitäy muota. Anukšen yllöižeš eläj Anna Ivanovna Demoeva on nerokaš tarinoin tarattai. Hänen tarinkaššališ on äijy šaneltavuo omaš elokšeš. Voinu vuožinnu mennyöš neijistyš aijaš, voinan jälgehižeš yllöžeš. Parahimakše tiedäjät rahvas šanotah muoman unišanelenduo. Še on pandu tallel Karjalan tiedokeškukšen kielen, literatuuran da istorian instituutan arhiivah. Minä tahtoin luodia virren, itkuvirren, kaikiš, ken ei tulluh brihaččulois nuoriš. No minä en voinuh itkuvirtu luodia šen tähte, što minä iče itken. En voi, no. A raskuazan tämän minä luodin iče. Itkuvirren. Itkuvirren, jah. Minä vierin muote, en voi nikui uinota. En voi uinota, punomos ku karuriehtiläl, en voi uinota. Noužin še kesäyöl, noužin ikkunan piäle, ištun ikkunan piäle da kačon pihale. A iče duumaičin, kuiba net še nykyäh minä en voi uinota. Ka juohtui mieleen, mielin ko puolin, već 33 vuottu takaperin, ku olen minä työntänyh kaikkii nuoremban pojan, Vaša-pojan voinale. Ka še päiv on. A minulla aiven himoitti, viesti tuli, kadoi viestittäh, ei ole nikuš, ei ole, ku tiedäžin häi, tiedäžin, kun on häi kuodunuh, kun on häi tiennyh, ka päiväžel kyžyžin, kuduah päi, kuduah kohtah päi astua. Tuulel tahtožin tiediä, kun häi kuodui. Ka vot en tiijä, kun häi kuodui. Mielin ko puolin ištun ikkunan pieles. A šit ištuin, ištuin, lykättii ku hurssi piäle, i ših minä uinuin ikkunan piäle. Käži rožal i vain maguan. Maguan käži rožal ga i näin unen. Diadoin kele kävyin minä niitule, niitun nimi oli Päivänkämmen. Šil niitul olen, kaššali šelläs minul on. Ka mitä minä olen tänne niitule nykyäh tulluh? Olluo go kaššalis mitä tahto, evästy hot. Otan häi kaššalin selläs, ka ei ole evästy ni palašt, mitä puuttuu on. Harjattauo, pellohan harjattauo harju, sit värtin kezrättäy, kai on, ei ole ni palašt syvvä. Se kačon, kačon sih kaššalih ka kuulen häi tuhjon takua iäni kuuluu. Tahtoit, sanouo, Vasäpoikua nähtä, ka nouze ieres, älä evähi eč. A voi voi, minul kai vilun hipiäh kauhai, ken paisšou. Nouze, nouze ieres. Lähtemmä Vasäpoikua etšimäh. Minä se kaššalin se selkäh panen, nouzin. Kačo, sanouo, minul näkyy vai sinulle jället, muutu ni mit et näi. Jalloin jället astu minulle peräh. Minä se kaččomah rupeen enämpäšel, ka praudu. Jället näkyy. Ristikan astunuh on, astu vai minun jälkii myöte. Minä se astun, astun, astun jälkii myöte, ka unis terväh häi kai menöy. Tai olen putte ku jovel. Ta jokia myöte astun ka joven sillal. Myös iäni kuuluu. Täh jokeh, sanouo, on äijy mennyh, poikua tai tytärty, ka toko vai sinun Vaśoit ei ole täššä. Minä se sillal kolme kertua kumartamos, čurah toiše ta silmät ristin. Ta sanouo, nykyä astu jälleen. Myös minä astun, astun sie, myös min verran astuin. Tulou kalmužim. Kalmužim ei ole ni akvia ni toššu, moine suuri kalmužim. Kalmužimal kivet kirjutetut. A minä ku lukia en malta ka, ketä ta kusta mitä on. Sanouo, täh kalmužimah on, sanouo, äijy katettu, tytärty tai poikua. Ka toko vai sinun Vaśoitu ei ole täššä. Minä myös kolme kertua silmät ristin ta kalmužimalle kumartamos, ta myös läpi kalmužimas astumma. Myös jället näkyy, minä jälkii myöte astun, astun ka tulou pelto. Ei ole ni akvia ni toššu, siemečky pelto. Vai piät häilyy kukkažil, vai ku piätrouno häilyy. No, pellos poikki myös oli troppa, ni sitä troppaštu myöte astun ka sanouo, tälle pellolle on mennyh ylen äijy, poikua tai tytärty, ka toko vai sinun Vaśoit ei ole. Minä myös astun, astun, astun. Tulou merirantu vai järvi, loitton näytäh kivet. Astun myös jälkii myöte ka rantua myöte. Lähenpäkšäke kivii ku tulemmo ka, kačo, sanouo, täh on sinun Vaśoi jännyh. Täs on. Minä se kačon ka kivi vai on. Ka kačo, sanouo, tippažet ollah kives, veritippažet. Täh Vaśoi sinun kuatui. Minä sanon ka kuspo, kuspo minun Vaśoi. Minä se kahtel käel kiven sen sepiän ta itkemäh rupiän. A sillä aikua kukki helähytti laulua, minä havačuin. Kačo, mittuan unen näin, sulasusiatu.